Risibí e kordial saludo di bo amigu Boysie Edmond Isidora riba e djaluna 31 di mart aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta rena ku bo sta na unda ku bo santá rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta ferwagt ku abo tambe hasi di bo ya ku nos lo por tin un bon komprendimentu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djaluna 31 di mart. E título ta Dios ta deseá di ta komprondé. No tin nada mas frustrante ku ta den nesesidat urgente pa komuniká, kisas na un klínika òf botika, siendo den un pais stranhero kaminda apénas bo ta papia e idioma. Bo sa kiko bo mester bisa, pero bo no tin e vokabulario adekuá pa bis'é. Ku Dios un problema diferente ta surgi. Mes altu ku shelu ta pasa tera, e ta bisa, mes leu mi manera di hasi ta for di esnan di boso i mi pensamentunan ta pasa boso pensamentunan. Sierto Isaías 55, 9. E problema no ta ku Dios no tin e vokabulario pa komuniká ku nos. E problema ta ku nos no tin e vokabulario pa kapasitá intelektual pa komprondé e kompletamente. Kiko e siguiente pasashinan ta sugerí tokante e komprendementu di Dios kompará ku esun di nos? Salmo 139, 1 te ku 6, tambe 147, 5 di Salmo, Romano 11, 33, tambe Promé Juan 3, 20 ta bisa, O Señor, Bo a saminá mi i Bo konosé mi. Bo sa ki ora mi ta sinta i ki ora mi ta lanta. Bo ta komprondé mi pensamentunan djaleu. Bo ta skrudiá mi kanamentu i mi drumimentu, i tur mi kamindanan ta konosí pa Bo. Promé ku tin un palabra riba mi lenga, ya Bo konosé esaki kaba, o Señor. Bo a rondoná mi di patras i di palanti i a pone bo man riba mi. E konosementu aki ta muchu maravioso pa mi, e ta muchu haltu, mi no por alkans'é. Grandi ta nos Señor i abundante den toleransia, su komprondementunan ta infinito. Profundidat di e rikesa tantu di e sabiduria komo di e konosementu di Dios. Ki inskrutiabel su huisionan ta i insonabel su kaminanan! Den kiko nos kurason kondená nos? Pasobra Dios ta mas grandi ku nos kurason i sa tur kos. Bèrdat di e asuntu ta ku nunka nos lo komprondé e mente di Dios kompletamente, pasobra e ta infinito i omnisiente. Al fin i al kabo, apénas nos por komprondé tur kos tokante kreashon. Kon nos lo por komprondé su Kreador kompletamente? Nos no por. Apesar ku nunka nos lo komprondé tur kos, Nos por komprondé loke ta nesesario pa nos salbashon. Dos Timoteonan tres, dieskuater i diesinku ta bisa, Abo, sinembargo, kontinuamente den e kosnan ku bo a siña i a keda konvensí di dje, sabiendo di ken bo a siña nan i ku for di infansia bo a konosé e Skrituranan Santu, Kualnan por duna bo e sabiduria ku ta hiba bo na salbashon pa medio di fe i ku ta den Kristu Hesus? Ora ku e apòstelnan a splika e evangelio na nan oudiensia, frekuentemente nan tabata referí na profesia kumplí. For di loke nos por dedusí ku un di e propósitonan klave di profesia ta ilustrá e plan di salbashon. Seguramente, finalmente, profesia bíbliko di un manera òf otro ta guia nos na Hesus i e promesanan di salbashon ku e ta ofresé na humanidat kompletu. Al fin i al kabo, Señor, ku a krea tur kos. Kolosensenan un, dieseis, Juan un, un te ku tres, Pasobra pa medio di dje tur kos a wòrdu kreá, tantu den shelunan komo riba tera, visibel i invisibel, sea trononan òf dominionan, òf gobernantenan òf outoridatnan, tur kos a wòrdu kreá pa medio di dje i p'e. Na prinsipio tabata e Palabra i e Palabra tabata ku Dios i e Palabra tabata Dios. E tabata na prinsipio ku Dios. Tur kos a bini na eksistensia pa medio di dje i fuera di dje nada di loke ta eksistí no a bini na eksistensia. Ta bini abou na e mundu aki pa despues entregá su mes komo un sakrifisio na krus pa piká di tur ser humano, asta esun mas miserabel. Asina tantu Dios a stima nos tur! Despues di a hasi tur esei pa nos, opviamente Señor lo ta deseá pa tur hende, inkluso hendenan miserabel, sa Kiko e ta ofresé nos den Hesus? I profesia por hasi eksaktamente esei. Sí, tin hopi kos ku nos no sa. Apesar di esaki, dikon ta krusial pa enfoká awor riba loke sí nos sa i pa sigui loke nos sa na lugá di opseshoná ku loke nos no sa? Amen amen rumannan. Nos yega na final di e les di acht. Tambe danki ku bo tune ku nos por a studia e les di djaluna 31 di mars. Dios ta desea di ta komprende. Amo kaba ku mi parti, mi ta proba ku abo tambe ta hasi bo parti, sali eifo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat, pero ku tin un kos ta stroba bo ku bo no por sali afó, semper mi a pidi bo pa bo share. I no keda mi nada mas, nada menos, pero mañana mañana nos ta sigui ku e mesun sheitu di tur dia. Keda di chun, pasobra kos ta sigui kayente. Awor sí no a keda mi nada mas, despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.